Ya, sudah kita akan mengikuti satu wawancara itu mengenai dengan meneladani hubungan terapeutik Rasulullah, dan alhamdulillah pagi ini kita telah membawakan salah seorang tetamu undangan kita tidak asing lagi sebetulnya di studio Ramai Pagi, iaitu bersama dengan Yang Mulia Tuan Meja Bersara Rusli bin Bujang, ya, iaitu konselor profesional ataupun konsultan tingkah laku. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Intan. Baik. Tuan, seperti biasa akan kita terus serahkan bersama dengan Tuan untuk mengongsikan sedikit tajuk kita pada hari ini, Tuan. Alright. Ini tajuk yang ingin saya kongsikan pada pagi ini ada kaitan dengan pertemuan kita ni masih berada di dalam bulan meraihkan kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad SAW, Rabiul Awal. Dalam konteks kaunseling dan psikologi lah, so ada aspek-aspek yang sangat ditekankan dalam bidang kaunseling ini, dan ternyata perkara itu sebenarnya sudah diberikan contoh teladan yang perfect lah oleh teman kata ni. Itu yang ingin saya kupas lah pada bagian ini, itu meneladani hubungan terapeutik Rasulullah. Maksudnya ada istilah yang mungkin agak janggal lah, belum berapa dipahami lah di dalam tajukan ini, hubungan terapeutik. So dia dalam bidang yang saya cuba ini lah, bidang counseling ya. Kan saya ini banyak membantu orang untuk memperbaiki kehidupannya, menenteramkan jiwanya, perasaannya, menenangkan fikirannya. Jadi sebelum hubungan menolong atau hubungan terjadi, saya perlu mewujudkan hubungan rapport hubungan yang berkesan dengan klien saya. Baru tak selepas itu insya-Allah klien itu akan dapat menerimalah apa yang akan dikongsikan, dapat mampu memberikan celik akal dan ia menggunakan apa juga kemahiran, pengetahuan yang disampaikan dalamnya. Jadi dalam konteks counseling ini, perhubungan kemanusiaan ini ada sekurang-kurangnya ada tiga di konsepnya tu. Hubungan kerja, macam kata di pada masa ni saya tidak kenal secara pribadi cuma tapi kita ini berjumpa di sini. Ini ada kira hubungan kerja lah. Kemudian hubungan kedua tu hubungan transference, peralihan ini mungkin berlaku disebabkan banyak sebab lah. Kemudian yang tiga tu hubungan sebenar. So hubungan sebenar ni yang dimasukkan dengan hubungan terapeutik ini. Jadi bila sudah terwujud hubungan terapeutik itu maksudnya bila hubungan itu terjadi, kita ni boleh menerima apa saja daripada orang itu, mendengar kata-katanya, mendengar nasihatnya. Itu yang dimaksudkan dengan hubungan terapeutik inilah. Dan di dalamnya itu ada tiga ciri-ciri yang menunjukkan bahawa hubungan itu sudah berbentuk terapeutik. Pertama, empathy. Akan saya terangkan nanti selepas ini. Yang keduanya, genuineness, ketulinan. Artinya anda pura-pura lah dalam perhubungan itu. Dan yang ketiganya itu positive regard, penerimaan tanpa syarat. Nah, ini tiga unsur ini ingin saya kupas pada pagi ini. Apabila ia kita ni gunakan, aplikasikan dalam kehidupan, insyaAllah ia akan sangat membantu kita ni dalam mewujudkan hubungan yang berkesan sama kita ni lah. Itu insyaAllah akan saya kupas. Ya, alhamdulillah. Jadi Tuan telah pun menyatakan antara tiga prasyarat ataupun elemen untuk mewujudkan hubungan yang terapeutik. Jadi Tuan boleh terangkan satu persatu elemen-elemen yang telah pun Tuan sebutkan tadi. Okey. Alright. Jadi apabila elemen-elemen tadi ni yang tiga saya sebutkan, iaitu empathy, genuineness dan positive regard tadi ni ataupun penerimaan tanpa syarat tadi, ia akan mewujudkan rasa selamat. Macam kata ni, orang baru berjumpa dan kata ni kan, tiba-tiba kata ni kan menyelami perasaannya, akan mengubah tingkah lakunya, belum berkesan sebab belum ada trust sana, belum ada rasa selamat, rasa percaya kepada kaunselornya tu. Kemudian dalam hubungan macam ni akan memberikan kesan rasa tu rasa puas, dan kemudian dia merasa indah terancam apakah ni dia akan menolongkan dia. So orang tu masih ragu-ragu. Jadi sebab tu sangat pentinglah tadi mewujudkan hubungan yang terapeutik itu. Saya ingin mengupas yang pertama dulu. Jadi saya ada tiga elemen, empathy. Empathy ini saya dalam bahasa Melayunya. Yang keduanya genuineness, artinya benar, cakap tak serupa, bukan cakap tak serupa bikin. Yang itulah apa yang kita cakap itu. Yang ketiga itu penerimaan tanpa syarat. Saya ingin mengupas dulu yang empathy ini. Yang selalu kita didengar simpati kan. Sebenarnya tidak sama. Simpati dengan empathy ini tidak sama. Cuma kalau saya boleh membuat analogi misalnya bayangkan ada seseorang terjatuh di dalam lubang yang gelap lah.
dan ia bergantung cahaya dari atas sedikit saja, cahaya dari lubang ini tadi. Jadi kita ni ia sedih kan tu, ia merasa tertekan, merasa takut berada di dalam sana tu. Jadi kalau kita ni berada di atas lubang ini selalunya macam mana kata ni? Apa kira-kiranya kelopak kata ni tu? Kasihan. Macam sudah belajar, sudah kaunseling kali tekan dalam tu kali belajar. Biasa sudah. Dah tanya klik sudah. Saya ni mengharapkan jawapan yang salah tadi, tapi alhamdulillah. So bila cakap tadi kesian, itu simpati tu. Simpati saja. Itu simpati. Simpati saja. Oh kesian apa macam mana hidup ni? Cuma ada tentuannya. So kata dia di atas saja, Pak. Tapi kalau orang empati, sebelumnya bercakap kesian tu, ia akan turun dulu ke bawah tu, Pak. Turun dia dulu ke bawah bersama-sama ia dalam lubang itu tadi, dalam kegelapan itu. Wah. Ya, so ia kata-kata instead of ia kesian, cuma dok tahu pulang ya dengan action maksudnya tu. Ia dapat dirasakannya, Pak. Tapi jangan diungkapkan. Aku dapat merasakan apa yang kau rasa itu kan tu. So ia dapat merasa dok tahunya apa aku cakapkan kamu lagi di bawah ni. Tapi nya I can feel tanunya macam mana, betapa payahnya nak. So itu sebenarnya dalam empathy itu sebenarnya selalunya bukan apa yang kata ni ucapkan atau tapi connection ataupun apa namanya itu ikatan kita ni tu perasaan itu, Pak. Kita ni bersama kali dia tu, Pak. Itu yang dikatakan empati itulah. Dan juga Tuan nak cakap menyentuh sedikit tadi Tuan, jangan dikatakan aku tahu apa yang kau rasakan. Itu adalah satu perkataan yang menolak pulang tu, Tuan. Menolak. Pernah Tuan kongsikan bersama. Betul. Dan ini kita record kembali lah. Ya. Pernah. Ini satu perkataan yang sebenarnya nyata. Inilah yang sering kali kita ni dengarkan. Tahu ku tu perasaanmu tu, faham, aku faham. Tapi sebenarnya atutah yang bukan tu. Salah sudah tu. Salah. Ya, disconnect tu bukan empati, itu simpati saja. Ya, kalau kata ni benar-benar empati ni, ya selalu macam kecematan ni, ni boleh pinjam ni. Ya boleh macam selalu dapat melihat keresahan, kegelisahan, permasalahan yang dihadapi oleh orang ramai itu, sehingga kita ni dah mau menilai, dah judgemental terhadap orang ni. Ya paling sebenarnya banyak ni empati ni, macam nyata ni ada orang bercerita, anakku berapa akhir-akhir ni pelajarannya tu macam merosot banyak. So ada orang jawab syukur sudah tu nya. So itu bukan empati tu. Silap je. Kenapa silap tu? Padahal macam bisa just sebenarnya. Nah masa ni ada kerana menerima graduan sudah 1000 lebih pada semalam tu. Kemudian ada tah anakku alhamdulillah lahnya sudah graduan kelamarinya. Kali ia pun merespon lah kononnya untuk menekan empati. Tapi satunya sudah syukur sudah tu anaknya seorang pun indahnya Hasan. So dah bunyinya macam empati, tetapi sebenarnya di sana ada terbalik terpulang, macam tadi syukur tanya syukur tu ya sekurang-kurangnya grade A tu kan. Dia feel maksudnya syukur tadi di sana tu artinya ia indah acknowledge ada permasalahan di sebalik itu, kalau ya kanya simple itu. Apa halnya tu kan? Sebenarnya kalau dari mewujudkan hubungan terapi kita, lebih banyakkan kita ni bertanya tu daripada menjawab. Sehingga beberapa kali sebab Allah Taala tu menjadikan dua telinga satu mulut, supaya kita ni lebih banyak mendengar daripada bercakap. Tapi sebaliknya dalam realitinya kita ni lebih banyak cakap daripada mendengar. So dan kebanyakannya bila kita ni mendengar, bila orang tu bercakap, yang adalah pikiran tadi kita ni kan mereply, merespons. Sebenarnya tujuan terapi itu untuk memahami, Pak. Jadi itu empati itu. Jadi bila kita memahami itu, kita sudah empati itu. Jadi dan kita ni komunikasikan, kita ni ungkapkan kepahaman kita ni itu. Jadi contoh je lah, jadi Muhammad merasa masa ni gelisah dengan betul tuan. So itu namanya. Itu sebagai contoh bagi empati yang pertama tu prasyaratnya tuan. Dan yang kedua pula prasyaratnya. Alright, yang kedua insyaallah tentang genuineness ataupun macam panar yang kata ni dia makai di dalam bilik di rumah ia makai topi ni orang baiklah, tapi bila di rumah, tapi di luar rupanya akalnya lain, ulahnya lain dan sama. Suatu indah kongruen, artinya indah tulen. Jadi bila katanya dalam mana-mana perhubungan, kita ni perlu menunjukkan diri kita yang sebenar tu dalam perhubungan itu. Di mana saja perhubungan, di rumah, di tempat kerja, di tempat lain. Artinya siapa kata ni di rumah, kita juga kata ni di luar tu. Suatu artinya genuine itu. Jadi ada dua tu tadi empati, artinya empati itu kita ni benar-benar menunjukkan
tani tahu, tani faham apa yang dialaminya tu. Putting ourselves into other people's shoes. Tani melihat dia daripada perspektif orang itu, bukan daripada kacamata katanya. Bila kata melihat semua permasalahan dalam dunia ni dari kacamata kata ni, itu menjadi masalah tu. So jangan yang jadi masalah ni bukan masalah, tapi cara kata ni masalah yang selalu jadi masalah. Betul, betul. Jadi masalah yang hakikatnya bukan, sekali lagi masalah hakikatnya itu bukan masalah sebenar, tapi masalah yang apa yang tadi cara kita menghandle ataupun cara kita menangani masalah berkenaan adalah masalahnya. Kenapa pasal kata ni melihat daripada kacamata kata ni, aninya makan mana sama kata ni sama orang lain tidak sama. So atau jadi tadi perlu melihat apa je permasalahan anak-anak di sekolah, di tempat kerja. Kata ni cuba perlu melihat daripada perspektif orang tua. Itu dah empati tadi, yang keduanya tadi, dan kata ni perlu kongruent, genuine. Dan yang ketiganya tu unconditional positive regard. Okay, so this is ni yang sangat ditekankanlah dalam untuk kita mewujudkan hubungan terapeutik, hubungan yang berkesan, hubungan kerja, hubungan profesional, hubungan terapeutik, hubungan yang penuh etika. Okay, so unconditional positive regard ataupun menerima tanpa syarat, menerima seadanya. Ini yang payah ni. Payah maksudnya tu. Cuba dah, kalau ada kawan misalnya, Muhammad ataupun Intan kan mencuba menolong orang ini. Kamu sudah kenal, kenal orang ini, memang cuma ulahnya dia ni. Cuba nak ada kamu menolong ya dengan macam mana penerimaannya tu? Kan ada sudah berkata-kata dalam fikiran kan, ya ni, andang iya ni. Menjadi tak kata ni judgmental, tidak dapat menerima ke dia. Kemudian ada lagi dari seripang, kalau orang yang kali mewah kali, ni mesti baik-baik ni. Atau orang berpangkat, ini berpangkat aku mesti ni. Sekarang artinya kalau dalam tadi mewujudkan hubungan yang terapeutik itu, kita ni perlu menerima siapa saja tu orang itu dengan seadanya, tanpa syarat. So adalah tiga elemen yang sangat penting untuk kita wujudkan dalam mewujudkan hubungan yang tadi inilah hubungan kerja, hubungan profesional, hubungan yang terapeutik ini tadi. Kenapa ia perlu tadi wujudkan? Bila ia terwujud, insya-Allah katanya akan dapat membantu membuat perubahan yang diperlukanlah pada orang-orang yang memerlukan bantuan katanya itu, insya-Allah. Baik, alhamdulillah. Baik. Jadi Tuan tadi Tuan jelaskan mengenai dengan tiga elemen tersebut. Jadi kita baru saja menyambut sambutan Maulidur Rasul yang pada 29 Oktober yang lalu, iaitu 17 Rabiul Awal. Jadi di mana junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW adalah sebagai insan yang mempunyai personality yang luar biasa. Pastinya kita boleh meneladani baginda dalam konteks perbicaraan pagi ini. Jadi bagaimana dengan pandangan Tuan sendiri? Okay, this is the takeaway lah. Jadi macam saya sudah menjadi kaunselor, menjadi ahli psikologi, counselling ini sudah berpuluh tahun lah, belasan tahun. Tapi macam bila saya mengkaji, mendalami lagi, rupanya ternyata pribadi Rasulullah tu kan, pribadi Rasulullah tu itu sudah pribadi akhlak Al-Quran, betul bang. Rupanya sebenarnya sudah ada, bahkan lebih baik, lebih sempurna lagi ditunjukkan. Yang konsep-konsep, elemen-elemen yang ditunjukkan oleh Barat dalam bidang psikologi dia ni, bilang kaunseling ini, ya terantis dengan belum lagi sempurna manalah sebenarnya. Tapi bila kita ni melihat dengan masalah tu, masya-Allah, itu adalah lebih sempurna lah. Jadi kali itulah sekarang ini ada kecenderungan dipanggilnya counselling syar'i, macam itulah. So untuk melihat aspek kehidupan manusia ni, untuk membantu permasalahan manusia ni daripada perspektif Islam. Itu yang lebih tepat dan lebih sempurna. So dah saya ambil lah untuk membuktikan bencana Rasulullah tu pribadi yang tadi ni yang tinggi itu. Saya mengambil kisah saja, semasa kisah itu ada sebuah hadis dari diriwayatkan Abu Hurairah tentang, Andi pernah ada mendengar kisahnya tentang ada jin ifrit yang cuba mengganggu Nabi SAW dalam masjid. Nabi sedang salat, jin ifrit cuba mengganggu kan. Habis salat ditangkap oleh Nabi. Tapi lepas ditangkap, dilepaskannya tak. Jadi perbuatan Nabi itu disaksikan oleh sahabat. Ya Rasulullah, kenapanya tadi ditangkap, lepas itu dilepaskannya. Tadinya awalnya takutnya karenanya menangkap ia untuk jadi tontonan sahabatnya di luar itunya. Kemudian lepas itu supaya jadi mainan kanak-kanaknya macam itu. Tapi hebat dia tu. Jin ifrit ni adalah jin handalan dalam zaman itu Nabi Allah Sulaiman. Tiba-tiba dijadikan mainan anak-anaknya untuk tontonan saja. Jadinya Nabinya tanya lepas mengikat hati tadinya saya teringat sahabat saya Nabi Sulaiman, Nabi Allah Sulaiman yang berdoa, ya Allah jadikan akunya kerajaan yang tidak ada orang ada lagi selepas satunya. Jadi kan sedangkan tadi ifrit itu yang handal kan, tiba-tiba zaman Nabi dia saja dijadikan tuntunan jadi mainan kanak-kanak. So artinya di sana tu Nabi SAW itu yang menjaga hati, yang menjaga hati
Itu apatah lagi sana nabi-nabi yang lain, tapi even sama-sama manusia ini pun itu suatu dalam konteks negatif. Artinya di sana itu ada hubungan itu hubungan Nabi itu, kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Kemudian ada kisah yang kedua juga yang sama yang ada kaitan dengan konsep elemen yang tiga saya sebutkan tadi inilah. Kisah Nabi itu makan dia kena bagi buah kurma lah, okey, oleh adalah masa tuan dibagi buah kurma. Kemudian Nabi makan kurma ni. Bila selesai makan, lepas biji dimakannya lagi satu. Yang kedua dimakannya lagi yang ketiga sampai tak habis kurmanya. Sedangkan di kiri kanannya ada sahabat. Jadi sahabat heran sebabnya bukan kelaziman Nabi itu cuma itu. Bila Nabi ini kalau ada makanan yang akan berkongsi dengan orang lain, ya, terus sekali sahabat apa inilah. Tapi sahabat tadi bertanya, ya Rasulullah, mengapa? Tuanya dimakan sampai habis satunya. Jawaban Nabinya. Orang bertanya tu, orang tanya apa tahnya Rasulullah kurma tunya. Nabi senyum saja. Okay? Dia begitu apa-apalah. Orang tu sudah dada. Sahabat bertanya, kenapa dihabiskannya Rasulullah? Atunya, masamnya untuk kurma tunya. Itu aku habiskannya. Dia habiskan. Pasal kalau dibaginya arah sahabat-sahabat tadi. Sahabat tadi kalangnya kamu akan berubah muka kamu punya. Suatu pernyataan damitatif yang dah mau menjadikan yang membagi itu damitatif sampai tak macam itu yang menjaga hati itu. So ini tak hubungan-hubungan yang terapeutik yang saya maksudkan tadi yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Dan kalau saya akan ceritakan banyak lagi kisah-kisah Rasulullah itu ya, orang berkencing di dalam atau di dalam masjid dan sahabat biar kami pancungnya, Nabi jangan, jadi suruhnya sahabat pulang melap apa itu membersihkan. So kepribadian macam ni itu kan sana tu arti yang elemen terapeutik tadi ni disebabkan elemen yang terapeutik ini tadi ia atau apa namanya tu menyebabkan orang itu lebih terbuka hati lebih untuk lebih mendalami, bahkan akhirnya sampai masuk Islam. Ada lagi seorang cerita kisah seperti yang sempat kita lagi Nuaiman dia seorang peminum arak minum di zaman Nabi itu. Jadi sampai minum kedapatan oleh Nabi disebat. Minum lagi disebat lagi. Sampai beberapa kali. Jadi sampai sahabat tadi marahnya Nuaiman yang kau ni sudah membuat atunya menyusahkan Nabi banyak macam itulah. So, sampai durang laknatlah sahabat tadi melaknat Nuaiman. Jadi kedengaran Nabi itu jadi macam anulah marahnya, jangan kamu laknatnya ya aninya, sebab ia ni mencintai Allah dan mencintai Rasulnya. Kayak sebab cinta Rasul. Padahal orang yang melakukan maksiat itu tadi sudah apa yang ada kaitan kan, masih ingat tadi hubungannya saya itu tadi menerima orang tanpa syarat, genuine, empathy tadi. Jadi disebabkan oleh ciri-ciri tadi itu, yang ciri-ciri hubungan yang terapeutik yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW tadi. Orang-orang itu berapa banyak orang itu dapat menerima Islam. Itu apa namanya tu kepribadian Nabi yang yang indah Datuk bandingnya lah. Ngamlah ada dalam Al-Quran dalam surah Taubah ayat 128 yang malah kata yang amalkan gitu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi atau ayat 1000 dinar itulah. Laqad ja'akum itulahnya kamu beruntung turun kepada kamu ada nabi, seorang nabinya yang kepeduliannya lah katanya tu sampai ada mendengar cerita bila dah di hampir sakaratul wafat itu kan, ya Allah cuma nikah sakitnya sakaratul maut itunya. Okey, kalau anunya soalnya kalau dia timpakan sajanya, timpakan kalau cuma ni sakitnya, timpakan tak semua rasa sakitnya sakratul maut di kalangan umat katanya, timpakan sejarah punya. So sampai cuma tu keprihatinan Nabi itu kata ni. So itu semua ini tadi adalah satu bukti agung. Nabi itu nabi agung yang punya akhlak yang agung, bahkannya diagung-agungkan di sepanjang zaman sebelum dan selepasnya. So itu sebenarnya saya bila saya membaca literature daripada barat tadi, bila membaca dalam sekali dalam bulan macam mana ni saya terkenang lagi bahawa rupanya agama ini sudah lebih sempurna lebih tepat, lebih besar. Baik, alhamdulillah. Telah pun juga kita ikuti bersama ya tuan bagi di mana khutbah Jumaat Negara Brunei Darussalam pada 23 Oktober 2020 yang lalu telah pun kita ikuti bersama akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suluh dan suri teladan. Dan ini dapat juga rumusan daripada apa yang telah pun tuan kongsikan ya, di mana tuan kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dijelaskan sebagai berakhlak Al-Quran oleh Aisyah radhiyallahu anha, di mana kerana ketaatan baginda terhadap perintah dan larangan di dalam Al-Quran dan juga perwatakan dan kepribadian yang telah pun dikongsikan oleh tuan tadi, baginda berasaskan Al-Quran seperti bersifat pemalu, pemurah, berani, pemaaf,
tidak suka permusuhan dan lain-lain lagi sifat mulia. Dan tadi ya Tuan, 3 prasyaratnya itu empathy, genuineness ataupun ketulinan dan juga unconditional positive regard. Itulah yang dapat kita ni ikuti bersama. Dan untuk mengetahui lebih lanjut, Auda boleh layari di laman Instagram PDI_KHEU dan untuk membaca akan rumusan bagi khutbah Jumaat Negara pada 23 Oktober yang lalu. Alhamdulillah Ammar, maaf Tuan, masa telah pun mencuburi kita ni. Apapun kita ucapkan terima kasih kepada Tuan kerana memang cukup menarik tajuk yang dibawakan pada pagi ini, iaitu meneladani hubungan terapeutik Rasulullah ya. Baik, kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Meja Bersara.